аҩызцәа! Аефир аҿы зегь раасҭа илахҿыхуп. Хәыҷгьы-дугьы зышәламҳауа адырраҭара. Ақәыԥшра, астудиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Омар, Анна Кәаӷәаниа. Даара сышәламҳауп ҳара иҿыцны иалҳгалаз арубрика «Ажәақәа рдунеи». Уа уиашоуп, сара ари арубрика иабзоураны иҿыцны исаҳауа ажәақәа рацәоуп. Сара исгәаԥхо ажәа аҵакы ахьеилыскаауа ауп. Иаҳҳәап, Анна, бара ибдыруама аӡырӡха? Мап, аӡы иадҳәалазар ҟалап ҳәа агәаанагара сымоуп. Нас бӡырҩла. Аӡырӡха ҟарҵоит аҵәа, аҳа, аца, атама, аԥҳәа, амаахыр, убас егьырҭгьы ашәырхқәа ирылхны. Ашәыр ихыхны акы инҭаԥсаны ихадыршуеит. Ахаара ацәмаҷзар, шьақарла идырӡлоит. Ианнеиҵыԥхьалак, аҿанча ҟаимаҭхарц архьшәашәага иҭаҵаны идыршәуеит. Аԥхын ашоура мшқәа рзы ажәра игәырԥсаҳәагоуп, аха ҳара бзиа ахьамоу азыҳәан ауп зегьы изыржәуа. Даара ибзиоуп, аха сара ари аӡырӡха ҟасҵоижьҭеи акрааҵуеит. Амала аӡырӡха шахьӡыз сыздыруамызт. Урыс бызшәала компот ҳҳәоит, ма аӡыхаа ҳҳәоит. Амала аӡырӡха еиҳагьы ианаалоит. Омар, сара ажәақәа рдунеи азы даҽа ажәак сыԥшааит. Уи иарбан, Анна? Уи маҳ ауп. Маҳ? Маҳ ажәытәан Аԥсны ашьха лаҟәырара еиҳа иахьыҽҳәыраз аҭыԥқәа рҿы рхы ныҟәыргон, иҿион абнала иеиԥшыз агыгшәыг. Ажьаба инаркны аҳәынаԥқәа рҟынӡа иамфоз акгьы ыҟамызт. Уимоу, амла ианакуаз иамԥыхьашәоз аԥшқәа, адаӷьқәа кны иафон. Адаӷьқәа? Аиеи, адаӷьқәа. Иаахҽышаауп, кәаԥ-кәаԥ аиқәаҵәақәа ақәыԥсоуп, ахәы џьаџьоуп. Ашәа иалҵуеит зеиԥш ыҟам асахҭан. Ари аҩыза агыгшәыг ахьӡ аауеит аублаа бызшәа аҟынтәи. Ажәытәӡатәи аублаа бызшәала маҳ ала ауп изыхьӡу. Убас аԥсышәалагьы маҳ ала ҳәоуп иаанаго. Маҳ, арахь уиас ҳәа ала ианақәҿио ыҟоуп уажәгьы. Маҳ, ала иҟауҵозеи ҳәа иааныркылоит. Саргьы исаҳахьеит. Маҳ ҳцәажәараҿы иаанхеит. Иара маҳ ҳәа изышьҭаҵәҟьаз гиена ҳәа ззырҳәо ауп. Анна, сара саԥхьеит маркылдышь. Ибҭахума ибдырырц уи закәу? Аиеи, амала сара уи ажәа саҳахьеит, иаанаго цқьа ишысзымдыруагьы. Абар уи иаанаго. Амаркылдышь. Ажәытәан иара уажәгьы аарҩаразы ацқәа рынцәахәы ӡаҳә иашьапкрацы ақыҭа аҳаблақәа ааизеибаганы, ахацәа аламҵакәа, аҳәса рхәыҷқәа рыцны аӡиас аԥшаҳәа иазцоит. Иалхны ирымоу аԥҳәеиԥш аҿы иқәгылоу аҵланырҳәа амҵан иаагыланы, аӡиуал шәҵашәыхла еиларҳәоит аԥҳәыс ԥшра аҭаны. Рӡиуал рхаргыланы, ашьаҳәо аӡиахь рҿынархоит. Ӡиуала, ӡиуала, ӡари кәакәа маркылдышь. Ӡиуала ацәаҳәа хаҭоуп. Ӡари аӡиас ҳарит аанагоит. Кәакәа, ҳшьапы ҵаркәакәаны, ҳнапқәа аакылибашьҭны, аӡиас ҳарратәы аҟынӡа иҭабеит ҳәоуп иаанаго. Маркылдышь урыс бызшәала идти под руки ауп иаҳәо. Анна, иббама шаҟа интерес аҵоу ҳрубрика «Ажәақәа рдунеи»? Сара даҽа ажәак аҵакы салацәажәар сҭахуп. Аӡӷымбып. Аӡӷымбып? Уи сара исыздырӡом. Абнакәты ашьҭра еиуоуп. Ашәарыцаҩцәа изларҳәо ала, иҟан Аԥсынгьы. Рцылак иаҵоит 15-20 кәтаӷьк рҟынӡа. 21 мшы рыла ақәҷарақәа хыҵуеит. Иԥсаатә рҳауп, азааигәахара мариам. Ацламҳәеи алымҳаҭреи аҵысхә рацәаны иамоуп. Убри азоуп аӡӷымбып захьӡырҵазгьы. Уажәы еилыскааит. Уажәы ажәа имоуп ҳҩыза Алан Гамсаниа. Алан далацәажәоит аҩызара. Абзиара шәыма, саҩызцәа! Зныкыршәа дхәыцхьоума аҩыза дзуҭаху? Ҳәарада, ҳаицыхәмарларц, аныҟәара ҳцаларц, акино, атеатр ахь ҳцаларц, иара убас уадаҩра ҟалар, ҳаидгылаларц. Уҩыза бзиа умаӡа иоуҳәоит угәы иҵхо, ухы-угәы иҭоу ицаиҩышар ҟалоит. Амала ҟазарыла аицәажәашьа дасу зегьы иаҳҵалароуп. Уҩызцәа уанрацәажәо, иаҭахызаап аԥҟарақәа рыҟәныҟәара. Уара угәазыҳәара уҩызцәа ианырзеиҭоуҳәо, дара ишьаахәык хәыҷыҵк иаԥхьада, иҿыцу компиутертә хәмаррак ихәмарда, мамзаргьы зҭаацәа зыцны, даҽа тәылак ахь ныҟәара ибцада? Лассы-лассы иҟалоит убас, уара угәы ҭыӷьӷьа акы иҭоуҳәоит, аха уҩызцәа ӡырҩӡом. Избан? Шәгәы ишԥаанаго? Избанзар, даргьы еиҭарҳәаша рымоуп. Нас уара уажәабжь уаҿуп, уҩыза даҽакы далацәажәоит. Шәымӡырҩӡакәа зегь шәеиццәажәоит. Сиашоума, аҩызцәа? Ишәыхьхьоума ус зныкыр? Аицәажәара зегьы сара, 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 сара акәхоит. Схатәы мацара иалацәажәо, сара, сара ихьӡхоит. Сара, сара ҳәа адәы иқәу, шамахамзар аӡәгьы бзиа дибаӡом. Иаргьы ихы зегьы иреиӷьеишьоит. Убри азы ҳара иаҳҵароуп аиҵаӡырҩышьа, насоуп пату еиқәаҳҵо ҳаныҟало. Сажәабжь абра салгоит. Шәахәаԥшла ҳдырраҭара, уа аинтерес ҵоу атемақәа ҳрылацәажәоит. Иҭабуп, Алан, уажәабжь даара сархәыцит. Анна, ҳҩыза Саломеа Каҷаиԥҳа иахьа лажәабжь зызку Исаак Ниутон иоуп. Исаак Ниутон? Ҳалзыӡырҩып! Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Иеицырдыруа англыз ҭҵарауаҩ, афизик, амеханик, астроном, аматематик Исаак Ниутон диит 1643 шықәсазы Англиа апровинциа ақалақь Вулсторн аҿы. Уи дышхәыҷыз иани иаби иԥхеит, изҳауан ианду лнапаҿы. Ниутон данхәыҷыз акыр игын, чмазаҩык абаак иакәын. Аҵара бжьаратәла акәын ишиҵаз. Гәырҵкәыл ҷыдакгьы аматематиказы иаирԥшуамызт. Ақыҭа школ даналга, уи аҵара иациҵарц азы дцоит Кембриџьтәи ауниверситет ахь. Араҟа, шықәсык ашьҭахь, иацы ҵарадыррала рацәак иаҩцамыз, апровинциа школ иалгаз арԥыс қәыԥш, иџьоушьаша ҵарауаҩны дҟалоит. 26 шықәса анихыҵуаз, Ниутон ари ауниверситет дапрофессорхоит. Уи араҟа аоптикеи аматематикеи рзы алекциақәа дрыԥхьон. Хышықәса рышьҭахь зны Лондонтәи акралцәа реилазаара далахәын. Нас уи дапрезидентхеит. Ниутон иҟаиҵаз артрақәа акырӡа идырбеит аматематика шьаҭас змаз амаҭәарқәа, анаукақәа. Ниутон акырӡа ихьанҭаны еилаз адунеи амаӡақәа ааирԥшит. Уи зегь раԥхьа иҟаиҵеит асаркьа иалхыз ателескоп-рефлектор, еибиҭеит аԥхьатәи атермометрқәа руак. Зегь реиҳа зҵазкуа акы акәны иҟалеит уи иҟаиҵаз аартра, адгьыл адибахалара, земное тяготение. Ньутон иҟынӡа Коперник шьақәирӷәӷәахьан адгьыл егьырҭ апланетақәа зегьы амра ишакәшо атәы. Кеплер иааиртит ажәҩан лашарбагақәа, небесные светила, рныҟәара, рҵысра, движение, алӡыршра аԥҟарақәа. Аха макьана аӡәгьы изеилымкаацт амра иакәшо апланетақәа зкамҳауа, ма изадымҟьо изку. Мамзаргьы адгьыл аҟынтә иуршәу амаҭәарқәа еиҭах адгьыл ахь изкаҳауа. Ньутон ҭакԥхықәра дула иҽазикит арҭ азҵаарақәа аҭак рыҭара. Уи дагьазкылсуеит алкаа, дгьыли жәҩани рҿы иаҳԥыло амаҭәарқәа зегьы ишырҟазшьоу аки-аки реидибахалара. Уи алагьы иаартуеит аидибахалара азакәан, аԥҟара. Иагьахьӡиҵоит адунеи адибахалара азакәан ҳәа, всемирное тяготение. Исаак Ньутон 84 шықәса анихыҵуаз, Лондон азааигәара ақалақь Кенсингтон аҿы иԥсҭазаара далҵит. Иара уа анышә дамадоуп. Аҩызцәа, сара ари Ньутон изкыз аинтерес зҵоу аиҭаҳәа санаԥхьа, даара исҭаххеит шәаргьы ишәзеиҭасҳәар. Ибжьашәмыжьлан ҳдырраҭара ақәыԥшра. Ҳара шәара шәзы аинтерес зҵоу есымша иҳаԥшаалоит. Иаҳҳәап, иахьатәи Исаак Ньутон изку еиԥш. Иацаҳҵеит адырраҭара. Адырраҭара иацысҵо сара соуп. Ааигәа сылаԥш иҵашәеит хлегендак аҵәазы. Избан еилкаам, аха ашәырқәа зегьы раасҭа аҵәазы аҳәамҭақәа еиҳа ирацәаны уаҩы иԥылоит. Руак. Ирак 17 аахыс иқәынхоз ашумерцәа рҟынтәи иаауеит. Уи лызкуп аԥҳәыс, аҵәа анылфа нахыс зегьы издыруа иҟалаз. Аҵәа аҩбатәи аҭоурыхгьы зегьы ираҳахьеит. Уи излаҳәо ала, еицырдыруа аҵарауаҩ ду Ниутон абаҳчаҿы дтәаны аҵла аҟынтәи ишшәаны икашәаз аҵәақәа дышрыхәаԥшуаз, игәы ишанӡамкәа азакәан ааиртит, закон всемирного тяготения. Адунеи аҿы аки-аки реибаркра, реидибахалара азакәан. Сара саԥхьа Саломеа дызлацәажәоз. Аҵәа ахԥатәи аҭоурых еиҳа имаҷны ирдыруеит ауаа. Зны Демокрит амшын ахықәан дтәаны дхәыцуан. Аҵәа агәҭа еиҟараны еиҩысшар, ҩ-бжак ҟалоит. Бжак еиҩысшар, аԥшьбатәи ахәҭақәа ҩба ҟалоит. Аԥшьбатәи ахәҭа еиҩысшар, аабатәи ахәҭақәа ҩба ҟалоит. Аха иҵегьы сшар, сҭаххар, ахҵәахәақәа анбанӡасызхо? Демокрит аџьашьахәы дазнеит. Уи иӡбеит, уааҟәымҵӡакәа аҵәа ахәҭақәа ршара залшаӡом. Ишнеиуа убасҟак имаҷхоит, уаҳа иузымшо аҟынӡа. Демокрит уи имшо неделимый ҳәа ахьӡ аиҭеит. Бырзен бызшәала атамаз ҳәа ахьӡын уи. Аҩызцәа, ас еиԥш иҟоу ажәабжьгьы шәара аинтерес шәзаҵан ҳәа сгәы иаанагоит. Иацаҳҵоит адырраҭара. Ҳдырраҭара гәырхаагас иамоу арубрика. Арубрика «Ашәа». Ажәҩан гәыҭбаа хыбран измоу, ицқьоу арҩаш дуқәа рашәа ахьго. Агәы ҳалалымкәа иҟамлацт, еиӷьу амрагьы исымбацт. Адунеи зегь ахыҵәоит сара стәыла ԥшӡа. Аԥсынра зегь рзы. Тамаргьы саргьы ишәылаҳәарц ҳҭахуп, шәара шәгәаанагарақәа ҳаҳарц шаҳҭаху. Асиужетқәа, иалаҳхуа атемақәа иахьынӡашәгәаԥхо? Аҩызцәа, иаашәышьҭ шәара шәажәалагалақәа. Ҳредакциаҿ хымԥада ҳалацәажәоит. Шьҭа иахыркәшатәуп ҳдырраҭара. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра», студиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Омар, Анна. Кәаӷәаниа, абзиараз!